Omo Hakchalna Chini PTLC apang Omo Hakchalna Kelani Thangmani Jabula Chul Borokni prize money Taibokni with Ukolai trophy Relai Borokno Phekjaknai Chini Elakan Takuk Tini edisi habang subjournal wise tini match choli tongo aro Sibajala journal ni bisingo je tongmani subjournal Gawdi subjournal tai Mohanbuk subjournal final match thungi tonglayo tago bet khai tongo Gawdi subjournal tini champion nangnai jebo khoroksa je kono subjournal team Kawan bisingo sang nai tongo Sibajala subjournal team tamke krak khaiman awa sang tini oro je thangnai panphus nai sila khaijaknai takaisa sang o ercha hapna hambai maru tang hinga ke sini borno khela dulao tebo pisana bagai amakino football bo hage khai already paikha taw cricket bo khai do sini param se logo kaham ke sini boro thungkrung tongo abono pisana bagai ekta oduna natakmani takaisa ka sini student ta sikla chlai do hamya lama himi tongo drugs amai chawi kabangma koboljak aboni theke bo yogoi kaham lama tumani odu ka kha khayo tabuk erisi hapang manu pore tini amake football ta cricket je udung namani player bo kawono আর নুকজাকমানি যারা ড্রাগস জানাই রব আস্তে কিছু কমি দङ খাকে আমাকে যদি ন খাই দङ হাকে जों सिनि যারা স্টুডেন্ট যারা ইয় তংনাই আমতনি যারা নেশা জানাই ট্যাবলেট ড্রাগস আবরংनो जों জায়গা তুমানো চাই আর খাই सिनि लामा केफिलि तुमान हाइमा दङ बे सिनि समाजन तेबो जों सागा दिसामान हाइ मा दङ एमा तो যারা পারাম চায়া তংनाय रक्त थंनाय ग्रें हनै तो कुनु ग्रे जतन थंनाय जों सरायफुरावगो जों पारा पारा थंलायो जा एरिया वाइज के जों थंलायो बा पारा गासे का थंलायो जतन थुं आबो किन्तु गेब थांगा अ गेब उनखुनो आबोनि उनको ड्राग रक जानानै चेंगो उनका अमाके थंगा के जरा ड्राग जानाय रक नामन खेलाओ निनाय खेला थंनाय उनके आबोनो नुगै बिनि सामने माइन जे तंगन आबन चेंज खेला दुरो दिगिन वन वन खेला दुरो दगो बिनि थंगा के बिनि माइन आलादा वासुम हाइनाय केनो जारा अस्तुनान के परिमादि गबो बिनि बका हाबनाय अथुमु जे कप्लाय रलो बुसुर सरकार बायगा फला एना तो सबजुनाल वाइस सिंगा तो ताबुक तिनि जे थंगि दङ फाइनल मैच जे सबजुनाल नि चैंपियन का 25000 जारा रानार्स गबनो के 20000 के बजानाय खेल थुमु पांदो तिनि साबो नगरा यंगै अरो तो नगरा नि एग्जीक्यूटिव मेंबर बनगन सुहेल बमानजा फैकिया ताइ मानजा फैकिया तिनि एनडीसी हाइकबा सिनि सिबाइजलानि जुनाल चेयरमैन बनगन मासुमो दपनो मानो बाके ताइ को मानजा फैकिया सिनि बनगन राकेश ताइ गोबांमा हाइकेना सिनि जारा सोशल एक्टिविस्ट उनको तंनाय दक बरो खाइ मानजा